Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Tawallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Wa yaj'aluna lillahil banati subhanahu wa lahum ma yashtarun. Wa idza busyira ahaduhum bil unta dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara minal qaumi min su'i ma busyira ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fis surati ala sa'a ma yahkumun. Wa yaj'aluna lan padha gawe sapa kaum musyrik Mekah. Ayil musyrikuna tegese gawe sapa kaum musyrik. 5 maring perkara. La ya'lamuna kang ora memahami sapa musyrikun, ora padha ngerti sapa musyrikun. Annaha sak temene ikilah ma. Maniku bilang bin wahid mufrad mudzakkar muannats. Annaha sak temene ma iku lata duru ora bahayane apa mawalatan faulan ora manfaati apa ma. Wa ya tema iku al-asnamu iku pira-pira berhala, pira-pira sesembahan. Gawe nasiban ing siji bagian. Nasiban ing siji bagian mimata ing perkara rozakna kang paring rezeki ingsun rum ing ikilah kaum musyrikin. Rupane minal harti saking hasil tanah, minal harti saking hasil tetanduran. Walan amilan pira-pira kewan kurban. Di qaulihim kelan pengucape musyrikun hadza lillah wa hadza li syurakaina. Hadza utawi iki kulillahi kabehane Allah wa hadza utawi iki li syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita atau mitra-mitra kita. Tawa demi Allah latus aluna bakal den takoki temen sapa sira kabeh. Soal atau bikin kelan takok melehno. Wa filan iku tetep ing dawuh latus aluna iltifatun ta rubah ta mengo anil ghaibati saing domir ghaib. Mestine lajus alumna. Amat yang perkara kuntum kang ana sira kabeh utaftaruna gawe-gawe goro sira kabeh. Ala wahi kata si Allah. Kowe gawe-gawe goro min anna saking satene Allah taala iku amaro perintah sapa Allah taala kumeng sira kabeh. Bidzalika kan mengkono-mengkono jalin nasib lima layak lamun to bidzalika bijalin nasib mimma rozakna. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen nang marane. Bidzalika kan mengkono-mengkono gawe sesajen. Wa ya'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi kedue apa albanati ing pira-pira anak wedok biqaulihim kan pengucape kufar atau pengucape wong musyrik al malaikatu banatu uta para malaikat iku banatu pira-pira anak wedoke pangeran subhanallah lan maha suci pangeran tanjian kan bersena lagu maring Allah ama sing apa wae jamu kang padha nyangka sapa kafir Mekah atau musyrik Mekah. Tawala gumlan iku kedue kafir Mekah mau te apa ya saguna kang padha seneng sapa kafir Mekah ku ing mah ayil banuna tegese anak lanang. Wal jumlah tu te jumlah iku fi mahal rofa ing dalam panggonane rofa ana spin utawa mahal nasab biyas al lawan fiil yasal. Al makna uti maknane ngene ya caluna padha gawe sapa wong musyrik lagu maring Allah taala al banat ing pira-pira anak wedok. Allah dirupane banat yakrahuna kang padha gedeng sapa musyrik Mekah ha ing banat. Tawa wa khalilu ta'ala kumunajani dan bersihna anil waladi sange anak. Wa ta'aluna lan padha gawe sapa kafir Mekah lagu maring kafir Mekah dhewe. Manfaat kedhe kafir Mekah dhewe alabna ing pira-pira anak lanang. Alladzina rupane abna yang taruna kang padha milih sapa kafir Mekah. Ha ing abna. Paya suna mongko dadi tertentu sapa kafir Mekah bil asna kelawan barang sing luwih luhur. Kakau bil asna kelan barang sing luhur utawa luwih apik. Kakaulihi kaya dawuh Allah taala fastaqih. Fastaqih mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Fastaqih. Mongko nakokno sira ing kafir Mekah. Aliro dikalbana. Ana to iku keduwean pangeran sira albana tu te anak wedok wala gumlan kedue kafir Mekah albanuna te anak lanang. Wa idza busyira lan nalikane den kei berita gembira diseneng-senengno sapa ahadu salah sijine wong musyrik bil unsa kelan berita anak wedok. Tawulida tegese den paringi kelahiran sapa lagu kedue ahadihim. Dzalla mongko dadi sora tegese dadi apa waju apa raine ahadum raine kafir Mekah waju ahadihim muswaddan iku dadi susah dadi ireng dadi
Napa jadi murung jadi susah. Mutaghayyiran tegese wong sing rubah, taghayyira muhtamin kelan kaya rubah wong sing susah. Wa ta ahadul muqaddimun iku nahan emosi. Mumtaliun tegese kebak apa nek roman susah. Pakai pamuk hale kaya apa tun sabu jenis bet napa albana pura-pura anak wedok ilahi taala maring Allah taala. Ya tawaro padha nyamarno sapa ahadul yukhfi yaktafi nopo yukhfi ngene ta yaktafi tegese nyamarno sapa ahadul minal qaumi sanging kaum ai kaum iki tegese kaum ahadihim min suima sange eleke perkara kusira kang den seneng-seneng sapa ahadul bi iklan ma sopan krana wedi minat ta'yiri saking den weleh mutaro bidang hale wong sing mider-mider sing ragu hima ing dalam perkara ya palu kang bakal nglakoni sapa ahad bi iklan ma rupa-rupane mamang nglakoni ngene ayum siku ana to lembarno sapa ahadul ing walat ayat ruku tegese ninggal sapa ahadul ing walat bila koden kan tanpa den pateni tapi ala gune ning atase kehinaan hawa ning tegese kehinaan wadulin lan tegese kehinaan amyat suhu utawa mendem sapa ahadul ing walat anak wedok ing walat ngoten mawon fiturabi ing dalam lemah di ayya itu gambare arep yen to mendem urip sapa ahadul nggih salah siji wong kafir Mekah ing walat-walat itu ala ini kok sak balik banget bisa jelek banget mau perkara yakumuna kang padha ngukumi sapa kafir Mekah hukmuhum ta hukume wong musyrik hada yo tawi ikilah hukum ala iku elek banget sak elek banget mau perkara yakumuna kang gawe ketentuan sapa kafir Mekah hukum te hukume kafir Mekah ada ya ikilah hukum sami mawon iki hai to nata sekirane nisbatno sapa kafir Mekah likoni iki maring pira-pira sing nyiptakno kafir Mekah albanati ing anak wedok ala dirupane banat ya kang te banat indahu ana ing menurut kafir Mekah iku dia dal mahal iklan ikilah posisi ikilah tempat Liladina tetep kedhe wong akeh layu minuna kang ora iman sapa ladina bil akhirati lan akhirat ayil kufar tegese wong kafir. Masalu sawi utawi perumpamaan sing elek banget utawa sifat-sifat sing elek banget. Ai sifatus su tegese sifat elek. Di makna qabi hati tegese kan maknane elek. Masalu sawi walillahil masalul a'la. Wa ya utawi ikilah sifat iku waktu mulai mendem wong kafir Mekah alganati ing pira-pira anak wedok. Ma'tiya jim sertane butuhe kafir Mekah ilaihinna maring nisa til nikah ikron nikah. Walillahi lan iku tetep kabungane Allah al-masalul a'la utawi sifat sing agung. Ai sifatul ulya sifat sing agung. Wa wa al-masalul a'la iku annabi satuna Allah la ilaha illallah. Ora ana pangeran kang wujud hak iku wujud illa kecuali Allah. Wa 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 ala dzi sing agung fi mulki dalam kerajaan Allah al-hakim turut sing bijak fi khalqi dalam penciptaan Allah. Walau yu akhidu diparena terapi sop Allah Ta'ala anasa ing manusa bidulihim kelawan sebab kedolimane anak bil ma'asi tegese lan boro-boro maksiat. Mata roka mongko ora ninggal sapa Allah Ta'ala alih ing atase ayil ardi tegese ora ninggal ing bumi ora ninggal minda basin saking rumangkang Raja Kaya. Nasa madhen tegese Raja Kaya utawa kewan sing melata tapi kang gremet apa jaba alih ing atase arep. Apalagi yu akhiru tapi ning asma sapa Allah Ta'ala ing kufar utawa ing anak ila ajalin temu kemarin batas musamman kang jenten tokno. Faida ja'al kanalikane teko apa ajalum ajale wong akeh lae takhiruna ora mundur sapa wong akeh ati saking ajal subhanahu ta'ala ing dalam siji tempo sak detik pun gak iso wala sabdimu lan ora iso disikno ora iso disi sapa kafir Mekah sapa wae ada ing atas ya. Wa ya'aluna lillah lan padha gawe sapa kafir Mekah lillahi maring Allah Ta'ala mak ing apa wae kabuna kang padha gedeng sapa akeh li anfusin kudu awak dhewe wong akeh paning talgana sange anak wedok wa syariki lan sekutonan mitraan priyasati ing dalam kepemimpinan wa ihanati rusul lan ngenyak rasul wa tasifu lan nyifati takulu tegese ngucap wa alsinatuhum kira-kira lesane kafir Mekah mak adalika sertane mengkono-mengkono kabeh alkadiba ing kedustaan. Wa ti al-kadib al-kid iku ngene annaladu sak temene tetep kedhe kafir Mekah al-husna utawi kaapian ing dawa ning sanding Allah il jannata tegese swarga dikauli krana dawuh Allah Ta'ala hikayatan an nyeritakno mereka wala irji'atu ila rabbi innali 'indahu al-husna tetapi nek lamun den balekna ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun innali sak temene kedhe ingsun ing dawa ing kersane Allah al-husna rektine ana kaapian
Qala ta'ala la jaruma mesti hakon tegese mesti annalagu. Saat temen kedua kufar anaroko jatan roko anaru saat temen kufar mufrotuna itu dan tinggal kabeh. Matrukuna tegese dan tinggal kabeh yang dalam nak. Au mukot damuna utawa den dorong kabeh den jokno kabeh ilaha maring nang. Wa fi qira'atin bi kasri ra wa annahu mufridun boten mufradun tapi mufridun. Mutajawizuna. Nah diwaca mufridun tegese padha ngliwati kabeh ngliwati al-hadda ing batas al-hadda ing. Begini ki kula terang sing masalah niki mumpung musim haji kula terang masalah kurban. Wa yaj'aluna lima la ya'lamu nasibam mimma razaqnahum. Tawahi latus alunna amma kuntum tasaru. Seingat kula terang niki penting kali ini. Ini yang kedua. Terus ngeten iki. Mulai dulu jenenge pemimpin itu mesti tukang bodoh. Udah mimpin agama, udah mimpin masyarakat mesti tukang bodoh. Ya. Agama niku maknane boten mesti Islam. Terus niki kula mukot gimarian. Ad-din niku diterjemah agama. Ad-din itu udah harus Islam. Ya, semua tatanan disebut napa? Ad-din. Agama sebelum Islam niku dalam sejarah Islam disebut jahiliyah, tapi hakikatnya ya ada jahiliyah, hakikatnya nama-nama asli. La Ka'bah, Al-Ka'batul Musyarrafah, Ka'bah sebagai sentral ritual. Niku dimitosno, nak wong duwe sapi apik utawa unta apik, pokoke kewan-kewan sing apik. Niku yang spesial harus diberikan apa? Ka'bah. Ukuran spesial itu tidak pernah dikerjakan. Jadi gak tahu digo ngluku, gak tahu digo gawe, gak tahu ditumkai. Orang cacat apapun, ora budiken, ora macam-macam. Pokoknya semuanya serba baik. Lah itu dikekno Ka'bah, nggih, dikekno napa? Ka'bah. Digo persembahan. Lah kok nak dikekno Ka'bah ujung-ujunge nak disembelih, iku jare hadzalillah wa hadzali syuraka. Lah sing kata-kata hadanillah sesembahan iku wae pangeran. Pangeran iku ora doyan daging. Lalu kalau kiai nak dikurbani wong rapati semangat, pangeran iku ora doyan daging. Ya ujung-ujunge muni wae pangeran iku dipangan Abu Jahal sing tokoh-tokoh ini. Jadi sing gak spesial dari ada. Mulane pangeran nak ngenyek fama kana lillah bahwa yasilu ila surakaihim jatahe pangeran dipangan mereka. Tapi wa makana li surakaihim fala yasilu ila Allah. Sing jatah mereka rada pangeran, go pangeran rada yang daging. Jadi artinya apa? Mengatasnamakan Tuhan, kemudian menciptakan sesajen, kemudian mereka untuk mengatasnamakan Tuhan. Ini disebut wa aluna lima la ya'lamu nasibam mimma razaqna. Sampai mungkin sejarah ini pun bukan populer, melani kalau terang malih. Sampai wonten ayat maja'ala wa min bakhirati wala sa'ibati wala wasilati walakinnal ladzina kafaru yaftaruna 'ala Allahil kadhib. Ora ana unta sing perlu ora dipekerjakan. Ora ana unta sing spesifik kanggo kabeh. Kabeh iku akal-akalane wong kafir. Nah, ini terus sampai ben percaya korban wedhus tapi ben percaya meneh ngeten mau kan elek sesajen ku elek. Kemudian Islam memberantas itu. Islam itu memberantas tradisi sesajen. Ya, karena sesajen itu namung kangge nguntungno Abu Jahal CS. Tapi dhewe sesajen itu daging enak dipangan. Nak daging apike dipangan Abu Jahal CS, kotot-kotote tetep dipangan pikir-pikir mek. Mbok sikile, mbok kulite tetap dipangan kafir-kafir Mekah sing kere. Sehingga Abu Jahal tetap dikenal lomo, mergo gak mungkin dene kafir dipangan. Engko ora kelolot. Mesti sebagian tiba. Lana Islam mau buat tradisi sesajen. Iku kok Kanjeng Nabi darani garingan. Iku terus wong pikirane Muhammad lah ape Abu Jahal. Abu Jahal piye-piye cek daginge nyiprak. Muhammad bener-bener tanpa syirik tapi medhit mergo ora ana gundangan. Ora ana kur. Semenjak iku pangeran gawe aturan Ja'alallahu Ka'batal Baitul Haram qiyamal linnas wa syahrul harama wal hadiya wal qalaq.
Jika tradisi sesajen sing dhisik rekayasane Abu Jahal, saiki dirubah jadi tradisi al-hadi. Ini ku korban teng Yauman Nahr. Nggih, korban teng Yauman. Nah, mulane nak para kiai sing mriki ngaji sebagian kiai kula yo kiai, nak ana korban niku tradisekno. Kowe ora usah ndendeng temen-temen, ora usah entuk sing enak. Temen-temen iki biasa. Ya artisipun pokoknya ojo kesan ning jatahe pangeran ku pangan kowe niku engko nak ngono koyo Abu. Iki biasa mawon. Nah ono sing korban. Kulo sering untuk korban kulo yo kiai. Kadang-kadang masyarakat dijagal Gus. Korban tidak jenengan. Ya kowe kudu matur. Ya kowe kudu matur nuwun aku mau matur nuwun kowe. Lah kowe sing ngamal sing ditampa pangeran kowe dadi kowe kudu matur nuwun aku agene kowe ngamal. Aku mau matur nuwun kowe aku kiai nyate ya kuat. Ini penting kalau aturakan karena pangeran mulai dhisik digo kalah-kalah. Ya, mulai dhisik pangeran digo napa? Kalah-kalah. Wong pengen mandek dene nak yo sing ikhlas lillahi taala. Maksudnya yo takokno tak dedeng cek ora pokoke itu takokno meneh. Dadi muni ikhlas maksudnya ojo diau. Wah, akhirnya digedeng 3 dina 4 dina itu takokno yo sing ikhlas yo maksudnya ojo kritik. Yo ojo diau. Oke. Jadi pangeran mulai dhisik digo napa? Kalah-kalah. Jadi nak wong masjid ra nyalem tembak kiai ikhlas mau nunjukin lillahi taala. Maksudnya masjid. Iku istilahna napa lillahi taala. Wong mulai riyen pangeran digono apa? Kalah-kalah. Mana ana nabi ra sabar. Nabi ra sabar maksud mau kaum itu tak hadis Gusti nak pangeran ngene nabi itu gampang. Nabi kowe kaum mendorong terus untuk maksudno. Nak patutno ben tak usah. Aku pangeran sing ngekeki rezeki. Wong iku ora nyembah aku ora tersinggung tetap rezeki. Wong kowe trimo rapi terusmu mutu. Nah aku kok pangeran. Gak tahu dia penting padahal sing ngekeki rezeki. Iku aku ora disembah, yo dibayar kok wong-wong iku. Kowe tak kei rezeki kok kowe trimo dadi nabi mutung. Padahal kowe dadi nabi tak walet mlebu napa? Coba. Mane nabi mutung niku mboten dadi syariat kan nabi. Kok nabi mutung keliru, Pak, napa? Mane nabi Yunus mutung diuntal liwat. Perkara mutung napa? Keliru. Ini termasuk disone gede nabi, kiai, ulama itu napa? Mutung. Tapi mutung ya penting, tapi wong nak mutung keliru. Kalau jadi kiai mesti kecewa, kalau bolak-balik mas. Angger sing tergepi di kamar masjid, ora pati semangat urus. Angger sing seneng urus, ora pati seneng itikaf. Semuanya itu semuanya ada. Baik repot. Masjid itu dibangun, berdua orang jalan-jalan tidak tahu itikaf. Situ kan itikaf karena konfron nggak semangat. Nah misalnya kita jadi kiai terus belum. Itikaf kok nggak urus. Nah itikaf muncul, malah masjid itu merawat apa isi. Jadi semeneng ae gelo-gelo lah apa. Semeneng malah kok jadi kiai mempet ngoten. Musik kiai napa? Lah kabeh juga kalah-kalah ngoten iki. Paham ini penting kalau terangkan. Terus mengatasnamakan Allah Ta'ala niku umur mulai jahiliyatan wa Islam. Zaman jahiliyah pangeran juga kalah-kalahan. Zaman Islam di pangeran didamel napa? Kalah-kalah itu disebut 5 la ya'lamuna tasifam mimma rasakna. Tawalilatus alunna amma kuntum ta. Terus kalau terus nang wa aluna lillahil banati. Pangeran itu diarani anak itu. Ya kalau bolak-balik matur istilah anak tengene Quran lam yalid wa lam yulad. Ya. Terus kalau bolak-balik matur sebuah tradisi mesti dari kebodohan. Wong Cina itu nak muni di dewa dewi, ya muni napa? Mulane sing dewi keberuntungan, dewi Kuan Yin. Kami kalian wong Arab, angger sing bangsa terkait pangeran itu kaitane mek we. Mana tuh ngangge tatani. Uzza ngangge alif tan. Apa ra'aitumul lata wal uzza wa mana tasalikatal ukhra ala kumuz zakaru walahul unsa tilka idang ismatun fi. Ini sejarah. Jadi sejarah itu melahirkan satu mitos, satu kultus. Kemudian terus nanti untuk naskoni orang istilah Bunda Maria macam-macam. Lalu dari pangeran takok, nak gue yakin Yesus Kristus anaknya pangeran. Gue yang butuh yakin kapan kelak. Lalu Quran takok. Anna yakunu lagu waladu walam takul lagu sohita. Wong wani nyeritakno duwe anak, tapi ra wani nyeritakno prosesnya napa?
Padahal satu-satunya sing iso menafikan pengiran dia anak, kuwi ora ngarang bayangno pengiran apa kalau. Mane Quran nak nyikir anna yaqulu lahu waladu wa lam taqul lahu sahibatun. Piye pengiran kok ora arani duwe anak? Wong pengiran waktu kanca kalau. Sahibatun kanca itu, maksudnya kanca apa? Maknane sing vulgar ben jelas. Lho kok ini urusan hak, urusan para hak. Welan Arab bukan gak paham. Terpapatan ngaji pendak ngilangi sumpah ku nak diterangno vulgar. Mulane kula kiai ora tau GR de pengaruh, wong ngaji macam-macam. Ana sing golek ilmu, ana sing mesti bojo, ana sing hiburan. Ana sing variasi. Paham? Jadi kiai kudu ngomong ora terus. Timbang dulu dan dulu tahun berdingan timbang dulu apa? Bukan sejarah yang jadi tradisi haji kasus udhiyah itu ngailangi tradisi sesat. Nah sesajen gue ilangi total tanpa ono mayoran, itu untuk kesana Islam dikit. Mulai keluar waktu kita kau itu yang kesulitan dengan mayat itu kalau saya beli tahu paling susah. Ini kalau lagi, kalau sering tahu itu yang ya nasional mayat itu orang dari ini, nabi tunggu batang bulat ini orang dari. Tapi ngira dari ini orang hitung bina patang puluh dino tok kemarin wong Wahabi seneng ngritik wong Islam yo ora dari ini. Cangkem model aku model. Kowe nek cangkem elek aku elek. Aku itu wong pantura biasa miso. Ora penting di ulama ngawur kata dulu. Enggak ngawur itu penting. At-takabbur alal mutakabbir matlubun syar'an angkuh pada orang angkuh itu syariat. Paham ya? Karena kalau nak kalau baik ya ingat tenang kalau mau kiai kerasuan gitu sering suami pejabat. Jadi aku orang butuh duit orang mau kiai, butuh aku bersuara beri dana pengira. Tapi orang tinggalnya orang butuh duit, lo tinggal orang nonton jenengan, jangan butuh duit urusan jenengan, aku orang butuh. Tapi jadi aku lebih juga, tapi aku orang butuh beri dana pengira, nanti dia masih pengira. Lah wong ae ge kertas di nomor itu terus darani dua. Udah mesti kan ada wong ae ge kertas di nomor itu terus darani napa? Duwe. Tapi tak pangan tetep sego nek mati pengiran. Aku ora tau mangan. Lah nak blojo. Lah iya wong ae darani kertas di nomor itu apa? Duwe. Salah, darani napa? Salah itu darani napa? Sakjane butuhku yo berat. Napa rokok butuh rokok. Napa apa yang butuh orang wong butuh napa. Tapi ya duwe kan butuh salah tukar. Ya butuh tukaran terus kira tak butuh beras atau butuh banyu. Wong butuh nek mati napa? Pangeran ora butuh napa. Apa pikirane ta? Oke wong awak, pikirane ulama ya perubah menjen rapat. Padha kon boleh diakhir kowe ora iso ruwet lah. Mulane aku ruwet boleh duwe ra iso kowe tak ruwetno masalah ilmu ulama kowe ya ruwet, padha ruwet berarti. Ini selama ini kita ini begini, saya sering bilang gitu. Memang dongakno mayit mujmal. Nah dongakno mayit ora Wahabi, ora Syiah, kabeh dongakno mayit. Binasil Quran. Ini ku walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Termasuk ciri utama orang baik adalah orang yang mau mendoakan pendahulunya. Itu binasil Quran. Tapi nak dengan kefiah hitung dino, 40 dino, 1 dino, umpama hadis masalah kabeh, kula cek hadis niku masalah. Ya cuma berarti yang itu enggak ada dalil, ya harus dari itu. Pak Doctor ini tapi ngrintik itu ya harus dari yang itu. Ngrintik itu ya ono. Sama tak cerita, Nabi itu dawuh ngene lho. Al muslim alal muslim haram damuhu wa maluhu wa yadu. Wong Islam ku haram darahe, haram dunyane kok gak sah, yo haram harga dirine. Mbok kritik terus yo aku dengar goblok-goblok no. Lah goblok-goblok wong Islam ku ora syariate kanjeng Nabi Muhammad. Mikir. Berarti sama Pak ya, sama-sama gak jelas, sama-sama gak jelas. Cuma jelas aku mergo sampean ndak aku roe tak kandhani. Jadi sama nak dikritik. Ya siap-siap. Jadi hitung dino ya dari 40 dino ya ono. 100 dino ya ono. Lah kritik kamu ya ono. Udah bergerak dari ini ya baik-baik saja kan enggak. Jelas nak undangan rapi subuh itu memang. Saya marah. Nanti juga ini
kambing apa anda fakta darah tinggi dan makan. Juga gaya tok ya, fakta kolesterol loh, yang melarat ya hancur. Ada yang diomong biasa, anak tepat yang utangnya akhir, anak tepat yang duit. Kalau kita kalau orang mengambil utangan, kasusnya kasus sosial, orang kasus dalil. Paham? Mohon ada terus nih walau sulit ya, terus sesajen itu rawan mengatasnamakan Allah. Tapi nak dihilangi total, kesannya kasih Nabi Muhammad SAW garingan, sehingga digantikan al-hadiyah wal qala'i. Disebut ja'ala Allahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah wal qala'i. Semenjak itu tradisi sesajen untuk Ka'bah sing untuk mlaku LDF diganti tradisi korban. Kalau korban enggak cukup diganti damut tamattu. Ya paman tamat ta'abil umrah ilal haji paman taitaro minal haji. Seperti yang haji tamattu bayar dan wajib bayar nopo. Apalagi haji Indonesia mesti nopo. Saya kira orang kamu kasih nopo. Kasih dironu nakal, orang kasih dironu. Lalu kalau balik masuk tentang putih-putih kalau ngomong, kasih diron orang, itu kaji nakal, wong haji berumroh diron kaminya. Makanya ini musim haji kalau terang, pulau itu derek haji, tapi kapan-kapan ya. Jelas nih uang alim orang tak berusaha kok haji. Tapi kalau kapan-kapan bisa Allah nggak tepat gitu haji. Terus kalau yakin haji rukun kok. Kami tambah mengkudu, mulai belajar itu yakin. Nyata. Kalau tiap musim haji itu mulai riyen kantosan ini juga adat belajar haji. Mulai kitab orang dulu sampai kitab orang sekarang. Ini ngomong musim haji belakang. Mulai kitab kayak Syarah Muslim karangannya Imam Nawawi. Kitab-kitab dulu sampai kitab sekarang kayak karangannya Sayyid Muhammad, fatwa-fatwanya ulama sekarang termasuk ulama modern. Ini gue ngeten kalau terang. Haji ini kan terkenal bisa dilakukan satu ifrad, dua tamattu, yang ketiga haji kirot. Ya haji nopo. Haji ifrad itu menyelesaikan haji sempurna kemudian umroh. Kalau tamattu kebalikannya umroh sempurna kemudian nopo haji. Kalau kirot nak kalah. Haji di umroh nopo kirot. Mana caranya kirot? Para kritikus ahli hadis, termasuk Imam Nawawi ketika nyarai Muslim itu protes. Bagaimana mungkin tiga kaifiyah ini ada? Sementara secara sejarah, niku disepakati Rasulullah banyak sekali berhaji. Rasulullah itu haji namun sepindah, yang pertama dan yang terakhir. Bagaimana mungkin Rasulullah yang haji sekali kemudian melahirkan tiga cara? Nah, Nabi mau kaji bisa, itu juga kayak dia haji mau sepisah, mau sitok. Bagaimana mungkin Rasulullah haji sepisah, tapi melahirkan tiga apa kayak? Tiga kayak. Padahal tiga kayak dia ini saling berlawanan. Kue nak efrat mesti rata masuk, nak tamat tuh mesti kan? Nah, kira nak kalah udah. Kenapa? Wah, sampai sekali bekas mau rumah orang bener sih, nak hukum Islam yang sampai dengar itu sebagian ya. Tasamuh dalam bahasa fikih itu tasamuh. Ya mudahnya begitu, tapi hakikatnya tidak begitu. Nah, kemudian terjadi perdebatan sampai. Tapi yang jelas, ini kalau terang memalik. Apapun masalahnya dalam ifrat tamattu kirah, medhit itu dosa. Batil itu dosa. Ojo sampai wong dangdutan wae ana acara makan. Wong ketoprakan ana acara makan. Sementara wong soleh ana ritual medhit itu enggak tradisi Islam. Mergo kok terkenal ternyata wong soleh medhit-medhit, nak wong dolem ngomong, itu sampai kejadian niku. Jika semua sesajen yang salah dalam tradisi jahiliyah, itu diganti ulang oleh hal yang sama dalam tradisi Islam. Ya, waktu ada sesajen diganti apa? Korban al-hadiyah apa? Wah. Misalnya antar preman sering diajak nong Islam diganti sedekah, diganti apa jaga. Mane Quran jelas-jelas dawuh fasol li rabbika wanhar. Kowe nak berhaji ning Mekah, salat tok ning Ka'bah bar mulai mak
Labar mulai kalah Abu Jahal, mereka Abu Jahal labar ritual nyembelih untuk. Mosok kowe nabi bar salatmu, lan fasol li rabbika wa karwan tadi gue nyanyi napa? Ada Delia, kalau Delia duwe pesta tetap. Jadi kanca-kanca saleh iki medhit kudu tobat medhit juga tradisine para nabi. Ya ora tradisine wong to. Wah, medhit itu tradisine ranten ya. Tradisine napa? Penjenengan ngerti. Terus semua ayat-ayat tentang al-hadiyah wal qalah itu menggantikan wa ya'aluna lima la ya'lamuna nasibam mimma razaqnahum tawailus alunna amma kuntum napa wa ya'aluna lillahi danat sing perlu sampean catat kata lillahi kita sing para kiai itu mulai dulu orang-orang kafir jahiliyah sithik-sithik yang muni lillahi atas nama napa Allah. Dimulai rian Allah dulu kalah-kalah, ya tiga nopo kalah-kalah. Jadi ini penting kita pegang itu. Lalu sampai kita istiroh ala Allah. Ataupun guna ala Allah malah tak lamun. Jangan sampai kita mengatasnamakan hukum sebagai hukum Tuhan. Sebetulnya itu hukum kita sendiri. Makanya dalam sejarah ini rumah tenang. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu itu orang paling menghindari kata hadza hukmu. Menghindari nopo kata nopo ada. Sayyidina Umar orang alim, dia sahabatnya Nabi. Ketika punya keputusan itu sering benar. Sampai zaman Rasulullah Sugeng saja, Umar itu ide-idenya sering dibenarkan Quran. Dia sering dibenarkan nopo. Tapi ketika Rasulullah pun wafat dan orang mengkiblat ke Umar karena sering ide-idenya dibenarkan Quran. Sampai sering Sayyidina Umar kalau menentukan hukum itu sahabat yang putus-putus bilang ada hukum Allah. Pasti yang diputuskan Umar itu hukum Allah. Apa kata Umar? La taqulu hadza hukum Allah. Jangan katakan ini hukum Allah. Walakin qulu hadza hukum Umar. Tapi katakan ini hukumnya kita Umar. Kenapa ya Umar? Iya, kalau hukumnya Allah nggak mungkin salah. Kalau keputusan saya mungkin salah. Dengan kamu katakan ini keputusan Umar, suatu saat kalau kelihatan salah ya ganti saja. Ternyata betul. Ketika Umar masih sugeng beberapa kali keputusannya dibantah Ibnu Abbas, dibantah Zaid bin Sabit. Dan kemudian ya di-cancel, sebagian dibatal. Ya, kayak yang terkenal itu masalah Hajariyah sama Yamniyah. Jadi tentang Faro itu ada masalah yang ruwet. Nak nganggo status akun sakit, malah atau nak nganggo status waladin malah mendawil. Lu tuh barang dihitung anak yang sakit berarti posisinya dulu mau. Malah satu bagian belas statusnya atau gara-gara status dulur kandung malah asuh. Tapi nak disebut auladin malah mendawil. Kan lucu dulur kandung gantung warisan tapi nak li untuk apa? Umar diprotes ya Amirul Mukminin. Halla abuna yakunu hajaron vulkon fil yamni. Nah ngono bapakku pateni mau, anggap ae waktu sing mbok buang ning segoro. Sampai masalah ini dikenal masalah Hajariyah, masalah yang akhirnya dulur sakit dianggap radhi bapak, dianggap mau dulur li. Ini begini masalah awal itu. Itu ya Sayyidina Umar ya taslim, ya kalau begitu ya sudah. Paham ya? Jadi ini tunjukno betapa bahayanya saat ketentuan hukum barang hukum Allah itu tidak bisa direvisi. Tapi kalau hukum Umar sakit. Dan itu dalam masalah akal fikih banyak sekali. Keputusannya Abu Bakar dirubah Umar dirubah Utsman. Tentu yang masalah ijtihadiyah yang tidak masalah pakem, tidak masalah akidah. Itu banyak sekali. Termasuk yang populer ya masalah sudut bab sulus nopo. Jadi sulut sebagai sudut orang kok asul masalah. Tapi salusin gak ada fardis jauh. Cuma ruwet. Mulane tak pelajari, kamu percaya sama anak belajar. Cuma ini benjenengan ngertos, jadi memang masalah-masalah dalam hukum Islam. Ini pun terus nah, terus pertanyaan. Ketika pesta nenggone sesajen niku rupa daging unta, daging wedhus, daging sapi. Apa bisa digenti misalnya karena kita ada kuat kurban, terus digenti buah-buahan, atau digenti duntan, atau digenti roti. Yang penting foto-foto ono-ono pesta. Ulama mulai geger. Nak oleh digenti, kok misalnya mau suka, biasanya mangan keju dan pizza, kok kurbannya nggak pizza.
Wong larat ora enak kok. Apa boleh sesuatu yang walau dasar itu diuangkan? Apa boleh udhiyah dikalengkan? Apa boleh takbir-takbir misalnya al-hadyu kudu dihadiahkan ke fuqara'il haram? Apa sekarang boleh al-hadyu dikalengkan kemudian dikirim ke Ethiopia? Wah, ulama satunya juga sitok darani oleh ke Mekah juga rabutan daging korban. Di sitok ora oleh itu penduduk napa? Maka kalau sudah begini ini sudah istiadat. Sudah masalah apa? Istiadat. Nah masalah istiadat yang terus ada mulai sampai nanti. Tapi nak masalah medit itu haram mujmalah. Jadi sampai wong soleh anak roh itu wow. Terus garingan itu mau kalah ambek wong pasek-pasek di acara penuh dengan keenakan, penuh dengan kepek. Paham ya maksudnya wae aluna lima layak lamu rana tiba mimma razaqnahu tawwa ila aluna amar untuk nopo. Tawwa ila qad arsalna ila umamin min qabli. Tawwa demi Allah lakon arsalna teman-teman untuk untuk ila umamin. Mari pira-pira umat, pira-pira komunitas min qabli katane sedemikian. Engson utus rusulan ing pira-pira rasul. Ketika Rasul tak utus pajak ya mongko main-main lagu maring umat sapa asetan setan. Amalahum ing propro kelakuane prilakune umat. Aksai aka ingkang elek. Farauha mongko ningali sapa umat ing sayiat ditingali asaratan ingkang bagus. Ketika kebaikan sawangane elek sawangane apik otomatis pada debu mongko padha mendustakan sapa umat arus lan propro Rasul. Bahwa mengkotai setan wali niku kekasih kufar, mutawali umur, tegese ingkang nguasai urusan kufar. Alyo wah dalam iki dino, fitunya tegese dalam dino. Walau lan tetep tegese kufar ada tegese sikto alimun kang haram lamu imo tegese kang larang fil akhirat ing dalam akhirat. Tadi iki sing kabeh wae kula teori wae. Niki masih tak pakai. Ngendikane pangeran, sungguh para rasul itu ya saya utus dengan membawa kebenaran. Tapi kemudian setan ini membisikkan satu kebenaran diulang-alik, sawangane sing bener jadi salah, sing salah jadi nopo? Benar. Jadi wong kados kula cerita ini tengah diberi. Wong Islam yo kadang ono salah, bener tapi salah. Sithik-sithik muni kabeh kersane pengeran, kersane Allah. Lah nabi-nabi yo sithik-sithik muni kabeh kersane Allah. Suatu saat seorang nabi ngomong wong kafir saudara. Wong iku lho larat, saudara. Ya wong kafir kuwi enak. Lah yo le mas. Jaremu kabeh kersane pengira. Dekne melarat ku kersane pengira. Ora kelar mangan yo kersane pengira. Nah aku ngekeki mangan dekne berarti tentang kersane. Itu sing disebut ning surat Yasin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina amanu a'timu sing malau yasa wa aku kok ngene mangan wong sing mau Allah kersa dikai mangan wong Allah ngertakno dekne kere kok tak kei dhuwe berarti aku nentang kersane kalah nabi ne napa jadi nabi beberapa kali dikalahno mbek wong kafir tapi yo kalah nekat menjadi wong kafir nak omongan saya suatu saat Rasulullah ditanya orang Yahudi Mas nak wedhus mati sing mateni sapa ya Allah agama muane sing dipateni Allah langsung tanpa bersentuhan tangan manusia itu haram sing liwat tangan manusia sing jahil malah apa halal jadi nanti sebenarnya lewat tangan manusia itu kan halal nah Allah langsung sing mateni agama tangan-tangan ngene pangeran ini mestine sing Allah langsung orisinil luwih napa halal sing liwat tangan manusia kudune wis tangan jahil kudune haram niku nganti dadi asbab nuzul wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'du ila ba'din zukhrufal qawli antar kafir, antar setan, antar jin itu saling mewahyukan, maksudnya saling membisikkan satu kata atau satu teori ilmiah sing dadekno para rasul tersudut. Nggih, para rasul napa? Dan itu berkali-kali nabi ngalami iki. Kata di finali, pinter-pinter dia. Itu nanti kalah, enggak begini. Please. Itu dari mati yang amat paling pinter, ya orang.
Jadi kita mangkat situ. Biasa di nanti angkat kabel. Yo ora iso goblok. Lah yo ngangkat sikil loro ora iso malah dalam cerita dari muka pola. Ternyata yang itu lihat komentari peristiwa merah. Boleh semua nih, boleh disebut Zayyana lagu setan. Jadi satu rekayasa mutar-matir omong. Dan itu orang Islam sing imane lemah ge kata sing dadi murtad gara-gara provokasi tiyang Yahudi. Sing kasus paling terkenal di Nata Mansur. Mas, agama itu aneh, Mas. Perintah pangeran kan kudune pakem. Perintah pangeran dirubah. Saiki misalnya sholat itu jumlahnya itu kan berubah. Kiblat bisa masuk Baitul Maqdis, saiki madhep Ka'bah. Aku mau aneh, gak konsisten. Agamane kok. Ya sudah begitu, pokoknya di zina. Lalu disebut wazina dari kafir kulubikum bagunantum sunnah. Jadi zina itu dalam bahasa Quran satu rekayasa atau pembidikan atau apa saja sing iso mutar balik ana apa. Jadi misalnya kasus Nabi bojone akeh. Itu cara berpikir orang kafir. Laukana nabiyan nama sahulahu amrun nisa. Ini saya berikan beberapa data contoh rekayasa. Nabi kok bojone akeh. Mau nabi ra sibuk wiridan, nabi sibuk ngurus napa? Bojo. Padahal wong kafir nek ditakoki diwale ya dene jawab. Mulane sahabat pinter ya penting. Wong wedok kamu lemah. Nulung wong wedok sitok ibadah. Ya nek nulung kok ya apik, nulung sitok ya apik nulung. Lah nek nulung kok ya luwe apik. Papa ya luwe apik. Anggo teori nulung wong kan tambah banyak. Asal untuk sitok kamu sitok lho gitu. Ya masalahnya poligami teng Jawa itu repot. Ora iso anggar tok sitok ucul. Sitok. Tapi ra iso nulung wong loro tapi tetep nopo? Sitok. Sing ucul sing dhisik pokoke biasane ono sing nopo? Ucul. Ya sudah gitu dibalik-balik. Terus peristiwa Syam. Peristiwa nopo? Syam. Ya sing pinter. Mak, Ibrahim wong ndi? Nabi ya wong Palestina. Nabi Yakub ya Palestina. Nabi Ishak nah, ono yo nabi aneh. Nabi sing mau manggon Yatsrib. Iku ora-ora pas nabi kok manggon apa? Yatsrib. Yatsrib sing tadi kita di Medina. Ning dingkon nabi manggon apa? Syam. Syam itu Palestina. Sampai jadi asbab nuzul wa in kadu la tabiduna kamnal ardi liyukhrijuka apa? Minha. Orang-orang kafir itu menggoda Muhammad dengan bisikan ilmiah supaya Muhammad keluar ke Medina. Mata kowe nabi iku dene manggon ning Syam. Mergo Ibrahim Yakub Ishak kabeh wong nabi kok manggon Yatsrib ora ono sejarah. Terus pangeran ngendikan wa idzal layal batu nasila fata illa qalila. Umpama nabi kok sida pindah Syam. Malah wong Yahudi yakin Muhammad juga nabi tenan. Nang alamate dekne ku pindah Yatsrib malah pindah napa? Oh, repot, mosok Yahudi ku. Wes wae ngadepi tiyang Yahudi paling repot. Umat nopo. Semuanya Sayyidina Umar itu buat nanti siap diskusi berunggung di mana. Terus mata ini terus itu Umar. Kalau kita tahu menang dari tanda-tanda itu tahu menang. Umat nopo berarti nopo. Mak debat itu masuk akal. Merubah. Jadi tidak ada pinter-pinter umum. Nanti di kono li. Tiga lemah angkat sitok. Bareng diangkat sitok. Sitok apa angkat pisang. Yo, ayo kowe ngono era iki dari balam nak dari Nabi balam. Lani wa masuk hukum iman. Ngono balam ngeklaim iso apa? Merah. Areng ora Sayyidina Umar dua ada di sini Umar. Sayyidina Umar itu wae. Mulane ning gone pelajaran teng Israel iku guru-guru termasuk diterangne. Ijla zaman Nabi. Pengusiran itu mulai saking Yatsrib namun dugi Khaibar. Era Sayyidina Umar ke Khaibar total ke Palestina. Itu jadi kuriku. Mana Yahudi radikal dan orang Islam itu sekarang ini sejarah Islam itu dibuat. Tapi semua mantan itu sunnah kawai lagi pas kelas minggu berarti soalan kartu angkal yang soalan nator kata tetap dia nak bila tak belum sponsor sampai layar di kiamat dengan paham gitu terus nih pulau cerita masalah musim haji, masalah kurban, masalah mayoran, masalah pesta. Iku kabeh yo menandingi sampai ada wong fasik iku luwih menyenangkan timbang ada wong
sampai Abu Jahal wae nak bar ritual nyembelih sapi, mosok Kanjeng Nabi bar salat Id mulai lawaran garingan kok. Misalnya mau gawe warna yang tak gawe kerupuk di sini-sini, wah, mulai fasol li rabbika wanhar. Fasol li moko salat rabbika wanhar lan nyembelih kurban. Nah, ini sampai paham Quran. Jadi kenapa fasol li kabeh wanhar? Terus inna syani aga buat abtar. Sing gedeng kuwe mas, itu pancen jatah wong elek. Abtar sing mereka maksudnya Abu Jahal dicintai karena lomo. Padahal mengaku daging kotor, sing apik dipangan di. Saiki Kanjeng Nabi gawe kurban, malah syarat sae kurban sing kurban ora usah melok mana. Jadi maksimal sing kurban itu mangan niku lukmatan atau lukmatan. Pokoke nggo tabarruk. Dari mana sing kurban ora oleh ngentekno daging. Berarti kan berbalik. Dulu korbannya Abu Jahal kan nakalan. Wong liya kon korban dhekne ra urung, tapi milih daging sing enak dari jatahe pengeran. Terus pengeran tak doyan napa? Saiki tradisi Islam hebat. Wong sing korban sing urun iku wae ra oleh mangan. Mergo ben kabeh dikekno fakir. Umpama mangan kok ditabar. Ditabar kuwi lukmatan atau lukmatan itu sakake. Berarti kan langit dan bumi dulu korbannya Abu Jahal wong liya kon diprovokasi kon korban Abu Jahal sing untung. Sekarang Islam sing korban wae ora untung, Mas. Karena sebaiknya tidak usah ikut apa? Mas, ini besaman dong, ora wamen korban ora karepe, ya apik tapi gelem korban, ono sing ora karepe ora korban. Pemenang sing ora kiai lan korban gawane ngrasani, korban kiai lali tompo. Nah, kiai lali lagi nyate dhewe yo ngeri. Jadi kiai lali tompo yo salah, tapi wong kritik kiai yo salah. Jadi sing ati hitung dino ora ono dalil, tapi kiritan kritik iku ora ono dalil. Eling-eling dadi nak ngomong wis paru-paru. Jadi ben total. Dijilmi kapan ngoten niku. Nak hitung dino ora ono dalil, kritik ora ono. Jadi apa-apa padha dalil semua tinggal ngopi tinggal marah wae timbang padha ora wae. Modho kita ora iso ada juga dalil Pak. Aduh napa? Betul-betul. Niku jenenge fazayana rumus syaitan wa amalahu as-sayyi'ata farmaugan apa? Kata diwolak-walik. Wa kiraman den dawuh ngene, almoro tuwe perkara kang den kertakno beliau iklan yo kiamat iki kiamat ala hikayatil khal. Ing atase nyritakno keadaan al-asiyati kang bakal teko lawaliya. Tegese ora ana kakate mujud lagu tepi wong Yahudi lagu tepi wong kafir yo iku saliyane. Wa utawi wong lawaliya lagu mulu lawaliya wa ajizun lawaliya la fa wali umul yaum lawaliya tegese ora ana kekate mujud lagu tepi wong musyrik wa iku saliyane setan wa setan iku ajizun iku wong sing apes an-nasri nafsi ajizun iku makhluk sing apes an-nasri nafsi saking nulungi awak dhewe setan. Pakai pamoko kali koyo yang turun nulungi sapa setan kebum ing kafir kabum ing wong kuwi. Wa ma jalana orang-orang ing sunane kaya sira Muhammad alkitab ing kitab Al-Qur'an ing Quran. Illa libayina kecuali supaya jelas sira Muhammad lalu maring anak. Elin nasi tegese kesuwen soal ing perkara kita lakukan padha supaya sapa anak ing dalam min amri ini saking babagan agama. Wa hudan lan utai Quran petunjuk akun utai dawuh dan di atas alam bayina ing atas dawuh bayina wa huda wa rahmah lan dadi rahmat di kaum yurminu kapote iman sapa kaum iki lan wa qalu ta'ala wa anjala nurul sapa wa menak sama sanging langit ma'an ing banyu fa ya mongko nguripno sapa wa taala di lan ma'al ardi binabati lan anane tanduran badamu dia saute matine arat ya bisa tegese keringe arat Kina tidak dikatakan yang tetap dalam kolom-kolom kafe ilmu berikan disebut ayatan yang tidak jadi ayat. Dalatan yang kamu juga alat bahasa kata setangi sombong hidup atau kebangkitan. Likau ni yang mau ketika kau yang mau akan belum kerumus atau kau. Kima atas terburuan kelan belum kerumus yang belum angan-angan. Wa inna lakunan sak temui ketui sira kabeh fil anami ing dalam raja kaya sapi unta wedhus barang lain brotan yektene ana teladan iki barang iki teladan nuskikum
ngekei siraman ingsun, to ngekei minuman ingsun kung isira kabeh. Utai dawuh siko bayan jelasno lek ikroti maring ibro. Mimata yang perkara dibutuhi kae dalam diruni an'am ayil an'am. Rupane mimbe di farsi. Utai min ibtida muta'alliq binus siko lan dawuh siko. Bayan di farsi. Antarane kebuk suplil kami tegese kebuk sing dinggo letong wadamen lan darah. Antarane kebuk sing lahirno letong lan antarane darah sing ninggone daginge kewan. Labanan kono unsur susu kholison ingkang murni laya suhu sekot layu syawi buhu sekot kan ora nyampuri ing laban apa sekot perkara minal farsi sanging telepon pada pinggire wadami ladar mintuk men rupane rasane saking rasane ora tercampuri awri ken utawa baune ora tercampuri awal-awale utawa nang tawa tilaban beda rumah antarane alfar duwatkan Sahilun hale umaga atau hale mengalir di syarifina kedui wong sing uti kabeh. Mana ni tahlil mursi, mak tahlil murui tegese ingkang gampang liwat. Liwat di halat ini ing dalem napa tenggorokane wong akeh. Laya surat seratan sapa iki lan wong utawa sampean laya ora dadi seratan apa halaku. Tenggorokane ora seratan di bab iki lawan di bab iki lawan. Wa min samaratin nakiri lan sami buah-buahane kurma wal anabi lan buah-buahan anggur. Manane sama disebut buah-buahan. Tata kudu nang alap sira kabeh iki sami iki kabeh samar. Sakaran ing barang sing iso mabukno. Kompron segede arak yuskiru kan iso mabukno apa. Sumiat den arane apa iki lan komer utawa anak ilmat dari lan Wahada utawi iki qabla takhimiha dunya den haram nono sama. Wajib nanti diri hasanah kang bagus katam di dene kurma wajib dilan wal qauli lan wong muno nek anane cokak wajib gajilan niku untuk sing tenggene susu iki gabar. Inna bila dikatakan itu tetap ing dalam kolom-kolom kabeh ayat ayat sing dadi ayat ala usul ila ayat sing kuwi ala di kaum yakin, di kaum yang ketika kaum yakin akan dunia akal untuk kaum yang tetap berguna ketika anak-anak untuk kaum. Ini kalau terang, ini masalah akidah. Ini rumah tenang, masalah akidah. Terus akidah ahli sunnah wal jamaah. Ini mulai disebut akidah yang sesuai tampil mimpi farasi wadami labanan koalison dan Indonesia itu. Akidah al-sunnah itu dianggap akidah sing kaya susu. Susu itu hidup di antara kelenong, kotoran. Jadi walhasil susu itu dari kewan, ini kewan ada unsur darah. Ya ada unsur kotoran. Tapi ewa semono lahirnya apa? Susu. Di mana susu itu segalanya manfaat, segalanya indah. Niki di dalam tampil akidah al-sunnah apa? Ini kalau sudah sejarah labanan kholisan Indonesia itu. Misalnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sering menghentikan betapa eleknya bodoh. Sumpah nak bodoh, itu kayak orang munafik. Di ayat itu munafiki salah satu, termasuk nak omong bodoh. Dia nak omong bodoh. Kemudian kita raih terus jadi kuarit sampai di bodoh ini terus mengelak. Karena termasuk dawuh Rasulullah tentang kafarah. Wong sing gelem maca iki, gelem salat, gelem wudu, dosa di hari itu dilep. Ahli sunnah lah yang punya nyali bahwa semua yang didhawuhna Nabi itu hak. Senajan ora paham tetep muni napa hak. Iku beda mek kaum kuarit. Mulane kula tafsir sing tak seneng iki kula niku riyen di zaman beliau umur 17 tahun 18 tahun niku tiap satu surat kula belajar tafsir Jalalain niku kula salati rakaat. Lalu kula nganti saat ini pulang ke Bojonegoro ke Jalalain temriki ke Jalalain. Kula tambah suwe tambah paham. Betapa pilihan yang dipilih Imam Suyuti dan Imam Ahli itu pilihan yang terbaik. Pergi ngeten contohnya misalnya ini yang contoh nyata. Wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaa'uhu jahannamu khalidan fiha. Siapa yang membunuh orang mukmin secara sengaja, maka dia akan diancam neraka selamanya. Kemudian Ali bin Muawiyah itu perang.
Karena namanya perang, kelompoknya Ali ya bunuh Muawiyah, kelompoknya Muawiyah bunuh Ali. Itu menjadi justifikasi, menjadi keyakinan pembenaran ning gone kaum Khawarij nak ngono Ali kuwi pantes dipateni. Mergo wong ra bener. Wong kok mateni padha Islam. Muawiyah perlu dipateni wong ra bener. Wong kok mateni padha. Lah goblok Khawarij dene luwih ra bener wong dene yo mateni wong Islam. Paham ya? Ali misalnya ra bener dene darani Islam. Muawiyah ra bener dene mateni wong loro malah buyute. Buyute ora apa? Ora bener. Paham ya? Ya, ayo penggaweane nak korban tidak dulu ya ora bener. Wong korban kok pamer ora bener. Lah kok kritik kok korban malah opo? Malah apa? Wong korban ra ikhlas lalu resmi dipangan tetep arep. Kiai dendeng-dendeng kiai ini medhit mesti gandeng sing apik, liyane tetep digawe wong, tetep ana api. Lah aku kritik tok. Uang dongakno mayit, senajan to carane cinta aja apik dongakno mayit. Sedekah pitung dinane keliru lah cek sedekah. Lah aku kritik tok malah opo? Dongakno ora sedekah ora. Kecuali dia nyaingi ngene, aku gak pitung dinane wong tuaku itu tak gaweno masjid. Sing ono haji iku wong nak mati disudakoi apik. Niki sak miliar tak duwe masjid tak wong tuaku wis tak duwe. Lha kok apik. Mergo donga pitung dina itu paling untuk kok sitok ranto. Lha iku disaingi men. Ya apik ora kok ngritik TikTok sudah kok ora penggaweane napa? Ora ana sunan Nabi Islam tukang dadi napa? Kritikus iku tenan. Al muslim ala muslim haram damu wa malu napa? Ini penting ya. Menyangkut tragedi-tragedi sejarah dalam Islam. Niku ahli sunnah memberi farsi wa damin labanan khalisan ta'iqam. Makanya Ibn Abbas ketika ditanya, apa setiap orang yang mukmin yang sudah membunuh orang mukmin itu nanti masuk neraka? Iya. Binasi qauli ta'ala badadahu janahu khalidan fiha. Ketika ditanya lagi, apakah Allah saking banyak ampunannya dan ampunan Allah itu melimpah tidak terhingga, apa Allah mungkin memaafkan? Jawab Ibn Abbas, ya iya. Loh kenapa? Kamu tadi bilang iya, sekarang juga bilang iya. Jadi Ibn Abbas, aku roh ngene iki mergo dawuhe Allah. Rupane wong mukmin mateni iku padha dewe jahanam khalidan fiha. Aku nganggep di sepuro mungkin ya dawuhe Allah taala wa ya guru maduna dari kalimat ya asal gak bisa sirik itu di sepuro. Ada ya aku dulu di kaunillah wa ada aku dulu di kaunillah. Ya tapi sing jelas Ibn Abbas tentok nanti sing mbok jupuk kabeh kok. Lho aku lalu fariku ben ahadi merusuli ora mungkin rasul kita tak imani rasul kita ora kaya wong Nasrani. Senang Isa senang Muhammad. Kaya wong Yahudi senang Musa senang Isa. Ciri utama rasul lalu fariku ben ahadi. Nah aku milih salah kita ini apa tuh niru nabi badil kita watak kurun apa? Hada kalau wah tak jupuk, wah hada kalau wah tak jupuk. Lalu kalau nanti tampil tiang, Gus nak ngomong sholat, rukuh gedang, syarat rukuh naik rasa cara oke. Cara dengar sholatnya ditompo tau ora. Ya pokoknya nasi ngerasa sesuai aturan. Misalnya ini takbiri salah, rukuh salah. Nah itu rasa. Tapi ditompo pengeran, ya ditompo. Belum biar Gus orang jelas. Lah aku ngerti nak pengeran itu nak ngomong awam rasa itu ditompo. Jadi itu jadi pengeran. Tapi jadi pengeran lewat nabi, nak rukuh gak kemaninan jadi ini rasa. Cemuni rasa ya pengiran, cemuni ditoko ya apa? Pengiran. Lha kok aku muni ngono? Sing jelas. Lho, apa ora sing jelas? Subhanaka la ilma lana illa ma nak maksara sing jelas, malah kowe pengiran, malah keliru, malah parah yo. Ning dinggon ajaran Islam mau alam bisowa. Pengiran sing ngerti sing bener aku maksara, malah kowe kepen dadi pengiran. Dadi parahku, sing salat keliru kok parahku ya. Nah selama ini kita ini didorong, didikte oleh orang-orang pintu-pintu, kon jelas. Hukum Islam harus jelas. Ya udah ini dewe kepengen jelas, rara jelas, coba ngomong aku, kon apa? Terus kepengen jelas aku, ya boleh dewe, tetap aku. Ya tapi jenang kan ulama, sing luwih ngerti iya, ulama lagi menuso itu keyakinannya bahwa alam apa? Ya sudah. Makanya Imam Nawawi ketika ditanya, ahli sunnah rupiah, kita orang jelas. Perkara ahli sunnah begitu ditakoi. Dia hukum itu dosa gede, angel di sepuro. Mata ini dosa gede, angel di sepuro.
Itu di sepuro, itu pengiran ke sepuro. Tapi dari ancaman rokok, ya rokok. Ya sudah begitu. Jadi kalau misalnya sampai kayak seorang dokter ditanya, apa kanker ada obatnya? Ya ada. Apa kanker penyakit yang membunuh? Ya, apa penyakit yang membunuh? Iya, dari membunuh, dari obatnya maksudnya dia dok. Jangan maksudnya, pokoknya yang mau standar medis akan menjawab demi. Dan misalnya sampai ahli pakar medis tahu, apa kanker itu penyakit yang membunuh? Ya membunuh. Apa ada obatnya? Ya ada. Itu tidak rokok. Katanya mesti membunuh. Katanya ada obatnya. Maksudnya apa dok? Kok aku jadi dokter apa? Mau nak gue? Ya begitu. Ahli sunnah itu begitu. Labaran kualitas lah itu. Ya sudah begitu. Kita mengatakan ini dosa besar yang diwakillah. Kita mengatakan bisa diampuni. Ya diwakillah. Ya sudah begitu. Nanti kalau nak mati orang anak sampun, teman-teman nak mati di situ. Kalau saya ini mati pulau kan, kalau nak mati di sampan atau karena saya cara berpikir saya sudah, ya Allah, Tuhan yang saya kenali mulai kecil sampai sekarang, Tuhan yang baik-baik saja. Dan Tuhan yang baik-baik saja itu Tuhan saya juga saat dia akhirat. Pasti engkau tetap baik-baik. Saya tidak punya pengalaman buruk dengan engkau ya Allah. Saya tidak punya pengalaman apa buruk. Jadi malah orang sufi nak mati seneng. Ketika kok apa mati seneng, kok orang tua bergundro. Kan Tuhannya sama. Selama ini dengan saya kan baik-baik saja. Dan Tuhan yang sama itu yang nanti saya ketemu di akhir. Tapi bisa saja kamu itu ahli neraka. Saya tidak punya pengalaman baik dengan Tuhan. Pengalaman saya dengan Tuhan itu baik-baik. Tapi kira mesti di kuburan dewan ini. Saya punya pengalaman itu dan baik-baik saja. Ketika saya di kandungan ibu. Lemah saja, kegagalan ibu awal tarik, pelitong, kadang boleh cek kurang pelajar, sampai ngamuk banting itu, wong nak hamil orang ngira karusan, lain ada tujuh hamil kerana itu ayatnya pengira. Maksudnya pengiran itu bayi boleh banting piring, banting lawan, anaknya baik-baik, wadang kita malah doyan tamu. Jadi orang sufi cara pandang itu. Malah Quran mengingatkan, gue eling, wa antum ajibnatun bi butuni ummahatikum. Kamu itu ingat ketika kamu janin di kandungan ibumu. Kalau termasuk kiai ra belum juga pidato, tapi pun masuk dulu keteng desa kula nak orang mati rata-rata tinggal lepas niku. Niku kok terkenal spesialis pidato mati. Beneling mati kalau seneng mana nak diundang wong mati. Ngomong ora nak tenan nak ngomong napa. Tapi kalau nak pidato tetep guyon. Pokoknya sampai rasa khawatir, nah bapak jenengan sing mati itu ora kurus mau perkara dipendem. Pangeran gak ada reputasi ngurus ngomong dipendem itu zaman janin kandungane napa? Ibu. Jadi reputasi Tuhan itu hebat. Orang yakin janin itu sudah hidup dan yakin ada asupan gizi. Coba cara ngatur Allah kayak apa? Bukan butuh detail. Sekian aturan, sekian sistem, jutaan sistem untuk ngatur seorang janin yang sudah hidup diatur nih. Kandungannya nopo, wes kenapa? Padahal gue enak kayak malah renang bareng orang tua pun. Itu bang, sudah tenang oleh nabi malah ngomong Tuhan punya reputasi yang hebat. Itu ngurus janin dengan kandungannya ibu. Makanya dia juga bisa ngurus baik dengan menghitung kuburan pun apa percaya gitu. Tuhan punya, tapi kenapa kalau kubur rokok? Ya karena kubur rokok, nak anak itu nyapa hati, nak orang lanjutan. Ya orang itu kubur anak itu. Berkonek hadis awal hadis solikan orang awliya solikan orang dari awliya solikan dengan awal hadis solikan walau seorang kedua ngapi akhirnya mati bapak itu soleh sih nah itu soleh aku kalau melo aku jadi bapak lalu penyapati bapak mesti ya orang yang main mesti tetapnya jadi wong tua kalau kadang dia mampu itu kemarin waktu lalu bapak mungkin rokok waduh memang harus kiai harus tertentu. Nabi mau jauh awal tim solikin jatuh lagi, jadi dia rasa di era dari awal solikin jatuh lagi. Paham? Untuk lalu pas bapak wafat itu termasuk yang nyolati imam itu saya. Sebetulnya di kitab-kitab fikih, kalau seorang bapak mati itu kesunatan imam itu anaknya sendiri. Karena anaknya itu paling serius menurut. Wong liya itu rutinitas atau pantas-pantas orang kata. Ya wong rutin kok andal. Misalnya untuk mati kan tetap aku nyolati tuh. Nek gue nangis buah kan ora jelas, misalnya rutin mati kan, terus mau baru kayak nyolati tak pelangkon kan, gue tadi wae kok mati bah, mungkin kan tetap. Aneh-aneh wae mati bah kan. Tapi nak anaknya kan tetap drama. Tenang.
Sebetulnya begitu gitu ya, tapi kalau di Jawa itu tidak jalan. Karena itu tenang nyulat. Jadi nanti santri itu sulat, kemudian kiai ini berjimbang ini. Nanti mau apa macam orang? Akhirnya kiai pagi. Tapi saya beberapa kali itu kalau santri bapaknya mati itu, kalau santri saya tetap akan ngimami. Ya aku ngimami, tapi kayak aku ngimami sendiri. Jadi itu memang tradisi yang baru. Itu dulu ketika bapak wafat banyak kiai saya termasuk pernah ngimami. Ya kiai itu ya ngertiin aku ngalim. Jangan kesimpulan. Gitu. Saya ngimami. Bukan urusan gagah-gagahan. Dan memang awal sunatnya begitu. Ya awal kenapa? Karena awal dalilnya gini, awal asin solikin jatuhlah. Jadi pertama itu anak. Tapi bahwa kemudian kayak dalam konteks Indonesia itu kan tradisinya ya sudah begini. Tapi sebenarnya kalau secara sunnah itu yang sunnah pertama itu jadi itu kan mau sholat itu. Podo nggak sholat di Allah Akbar. Itu nggak apa-apa. Pak, gitu kok? Nggak apa. Kalau balik. Cara meyakini akidah Ahlussunnah wal Jamaah ini farsi wa zaman labanan poiton kayak apa? Contoh yang gampang ya. Mazhab Ahlussunnah wal Jamaah itu kemudian ditandai secara personal. Dulu itu hanya secara sistem, sekarang secara personal. Kalau dalam fikih mengikuti salah satu Syafi'i, Malik, saya itu mulai Abu Hanifah, Malik, Imam Syafi'i dan Ahmad ya. Ini kalau terangkan. Sekarang kayak dalam kasus-kasus masalah haji. Ini ku bemo uang zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu jelas tanggal 12. Ini ku hadis teng Bukhari itu kunna natahayyan. Fa'idza zalat syamsu Romaina. Jadi kita mencari waktu zaman. Nah, zaman lagi Romaina. Kemudian pakai tak dulu soal darah ini syarat saya Romaina itu butuh badan ya. Tapi saat ini buat terjadi. Saat ini tragedi Mu'azzim, tragedi arah berbalik, wong do mati. Ulama satunya mikir. Sehingga saya ini Romaina rata-rata Indonesia jam 9. Tidak, Romaina. Pokoknya koblan. Jawab, rata-rata saat ini itu jatah koblan. Mungkin. Malah nak sebagian samping India, Pakistan, malah nanti mau koblan Jawa, koblan Fajri. No? Koblan Fajri. Dan itu tentang kitab-kitab saman, ya, termasuk karangan Sayyid Muhammad, itu Romyun koblan Jawa, jika itu lil hajat, atau untuk jam ijamah, itu boleh. Alasannya masuk akal. Jadi pentingnya mazhab Labanan Khalifah. Alasannya masuk akal. Romyu itu sing nafar awal. Iku ra mau tanggal 12 kalian nomor. Wong oleh nafar awal. Artinya dia ora Romyu tanggal 3 total. Jadi ulama-ulama saiki do gake. Lah iya nafar awal wae oleh. Artinya ora Romyu total tanggal 3. Apa meneh trimo maju. Trimo apa? Mas, ini paman tak jalan biau ini pala ismail, paman tak aporo pala ismail. Artinya nak nafas awal wae oleh, padahal nafas awal berarti ninggal Romyu tanggal pinten 3. Wong ninggal Romyu total tanggal 3 wae oleh, apa meneh trimo dhisikno wektune Romyu. Ini ku artinya goblan. Karena terus dalile, tapi dhisik lagi Nabi mesti batas Jawa. Nabi ora menangi dosa. Nabi ora menangi al-muasib. Ya sudah begitu. Andai kan tidak ada konsensus begini repot, wong haji repot. Karena kalau berdasar fatwa-fatwa yang dulu, wong haji saya boten sana. Jadi dilakukan apa? Kalau itu saya ikut bisa itu. Jika solusi masalah ujian, itu wonten. Cara kita lagi ulama boten ada solusi. Karena yang akan begini terus. Sehingga di jauh Nabi terus jaga pakem raiso kita. Ini pun nak tegene masalah mujma' alaih atau mutapak alaih ini, tapi di masalah-masalah tingkatan ini satu. Kasus Romyu, Qoblat, masalah waktu haid. Niki mumpung musim haji. Pulau itu nanti saat ini belajar panduan haji mulai manatik depan sampai karangan ulama. Satunya mulai karangan wong Wahabi, wong alim NU sampai wong alim Muhammadiyah sampai sing jelas boten Syiah. Di anu berbadan ati maca karangan fikih napa?
Siap, ini bukan nafsu. Karena terlalu ekstrim. Jadi kalau Rafidatul Alam al-Islam itu ya rata-rata hanya Sunni. Dan Wahabi itu kategorinya masih nopo Sunni. Karena Wahabi itu untuk fikih masih bermadzhab. Meskipun ya dalam banyak hal mungkin istimbat. Ini kenapa saya jelaskan nanti supaya sama rasanya labanan politon sahibul lisan itu. Karena kalau terjadi ekstremitas karena satu fatwa itu boleh. Ya contoh yang gampang ya. Teng Bukhari misalnya roh hadis, sholat Rasulullah ala naklen, Nabi nak sholat itu sandalan. Itu dulu ya orang Syiah ngajak nak sholat di sandalan. Padahal dulu itu masjid itu ramah atap, sholat di padang pasir, gak sandalan jadi cat tenang. Terus ngotot mau riwayat ini masjid ramah atap, keramik nanti sandalan juga ngomong. Ini Pak Sami Nabi ngedikan ngeten, an-nuqamah bil masjid khoti'atun, wa kafaratuha dahnuha. Kowe nak ngiduri ya nopo, wong cara mikir ya nopo itu di mana umbele nopo ya riya. Kowe nak ngriyak ning masjid iku dosa gedhe. Wa kafaratuha dahnuha. Mergo dhisik pasir, angger diriyaki dipendhem mek pasir ya selesai. Lah saiki ape ngeduk keramik. Dicuci ora ono kaji sing ono dok. Lu hati pendem berarti pendem keramiknya bocok. Tok. Paham ya? Hukum-hukum yang kayak gitu itu al-hukmu ya guru ma'ilatihi wujudan. Ada mantra contoh yo dewe Nabi wa kafaratuha kafaratuha. Ada mergo dise iku pasir dadi nak tidur iki cukup diwale. Pasire napa? Saniki keramik boten ta. Terus malah dewe Nabi sallallahu Rasulullah alam hadis. Faidah sajadah minggu, Nabi ngadeg itu digetok. Jadi riyen nak sholat zuhur Nabi ngesai waktu sing kados keramik, nggih setengah keramik. Ini nak sujud didakok teng sujudan terus juga sujud. Mungkin abade ngadeg diangkat, disai kan ya. Mergo nak didakok selak panas, mergo salate Nabi suwi. Jadi sikile ditandali, sukule ditandali, gon sujude dikai. Lalu si nanti saat ini nggak waktu, berikut sholat Nabi itu tentang waktu. Lah kayak gitu tuh kan murni zaman, murni nopo zaman. Jadi dulu nggak ada atap, sholat ala naklen. Dulu panasut sholat ala saja. Lah ini ahli sunnah yang punya keberanian istimbat, punya keberanian bahwa esensinya itu di sujudnya, bukan alal hajarnya. Esensinya itu bahwa sholat itu harus suci, dimakanin tohirin, bukan sandalan. Karena menurut ngoten di zaman delok hadis-hadis tawaf, sholat ya tawaf Rasulullah Rasulullah Nabi bisa nak tawaf sampai numpak. Oh, beda itu tawaf numpak untuk dibengkolan. Jadi ojo titik-titik sunah Rasul orang karepe tentang kau orang, murang-murang titik apa? Itu wong sing ahli hadis sing roh riwayat roh hadis yo mau untuk nyarai ini degere gak karuan ku cara ahli hadis iki sunah nopo ulang belajar Bukhari itu sarah sing mulai wong modern sampai wong kuno niku tak lakoni kabeh dal sarah Bukhari itu lah ora sampean roh hadis jauh meriang bener sak juse niku padha karo jalalan gede nak pitulah nopo kira ini tok. Mungkin ngapal hadis tak menambah yang dalil. Tapi sunah Rasul kan sini sunah buah. Moga sing sinawe ora sithik-sithik muni sunah napa? Pak, terus yang masalah sosialnya itu enggak bisa sithik-sithik sunah Rasul kayak tadi. An-nuqamah bil masjid khoti'atun wa kafaratuha. Sekarang keramik masa kamu bawale. Berapa? Dan bisa. Sholat Rasulullah ala naklen. Saya ini yang masjid Haram, yang Medina, masjid Bogor sandal. Dan bisa. Lagi pentingnya, yang kayak begini ini sesuai kaidah fikih al-hukmu ya dulu mahiladi wujudkan wajah. Untuk konteks sosialnya, hukum ini akan menyesuaikan diri, wujudkan wajah. Paham, ini penting kolaborasi biar termasuk ciri utama ahli sunnah itu fil ahkam al-fiqhiyah. Fil ahkam al-fiqhiyah ahli sunnah membolehkan adanya istinbat. Ya, kalau Abu Hanifah nabi adanya istiqsam. Adanya apa? Istiqsam. Misalnya
Misalnya ini contoh yang nyata. Kalau sering ditakoki ngeten, Gus, nah ana wong nikah, seksine loro iku fasik. Padahal teng fikih-fikih seksi kan kudu saleh, kudu adil, nah fasik gak sah. Dia jawaban dulu dia. Fasik biasa, fasik nemen itu. Ono tak diri, ya ono. Kowe takok amrah ono tak diri, aku malah begini loh maksudnya filosofinya gampang. Tujuan nikah disaksikan itu ben jelas nak cawe itu ada mungkin. Cawe itu tujuannya Mustafa. Kalau kawin itu sudah diresepsikan, itu seksinya luar ya. Jadi fase tidaknya itu tidak penting. Yang paling penting adalah pernikahan ini diketahui. Dengan diketahui perempuan itu tidak dilamar uang, tidak digodok. Bukan kok terus fanatik seksinya luar kudu soleh. Terus didelok rekote masa lalu nih piye soleh. Terus ini syaratnya bojo soleh barang. Malah repot. Malah apa? Itu muta'anid, itu nanti kita jadi ekstremis yang gak jelas. Lah al-sunnah boten ngono. Wala al-sunnah anu tadi. Syaratnya saya itu kudu adil, ora fasik. Terus itu ora fasik maksudnya orang terus-terusan bisa berdiri. Nak tahu tapi nak dene niat apik yo ora itu fasik. Iku nak terus-terus nang kok agak ono wong saka. Iku saiki fasik kabeh, iki me fasik. Padahal nak orang kawin malah dino buyute. Baik nopo. Lalu dari Imam Ghazali, pokoknya syarat soleh-soleh itu. Nak bandingannya kakean syarat malah oleh lakoni, kayak gitu syarat-syaratan. Yang penting lakoni. Kawin tiba orang nopo. Dan itu ahli sunnah. Itu jenis labaran kualitas. Saya ikut. Begitu juga masalah pakaian ya sekolah. Kiai Jawa rata-rata senang ambil pakaian yang biasa. Karena takut kalau pakaian kayak Rasulullah itu kan pakai jubah. Nanti kalau kita fanatik yang sunnah Rasul itu yang jubah. Yang tidak jubah tidak mengikuti sunnah. Ini kalau bolak-balik masuk. Sing jubah itu rakyat dengan bintu. Angger wong Arab, patek lah gitu kok. Jubah. Lalu kita lihat film Arab, bajingannya jubahan, sing di rumah gitu kok. Nah film Jawa gampang, premane nganggo celana tuwek-tuwek, nganggo tato. Nah film Arab, bajingannya yang beruntung lain, bodoh-bodoh nopo. Berarti semangat yang penting itu semangat nutupi aurat. Sholat itu sementing nutupi aurat. Nutupi aurat dengan Nabi ngambil juga. Kalau kita dengan tradisi bilisan kaum ya begini ini. Sebab itu Wali Songo ngomong kali Joko kalau tetap nganggo pakaian adat biar diketahui Wali Songo yang jubah tidak sunnah yang menjadi wajib, tidak sunnah yang mengikat. Tapi yang sunnah mengikat adalah satrul auratnya, bukan jubahnya. Jika untuk menunjukkan bahwa yang penting satrul aurat kali Joko dipertentukan tetap nganggo pakaian adat Joko. Itu memang satu filosofi ilmiah, jadi ulama. Iku wajib nglakoni barang sing jati. Nggo nunjukno nek ora wae. Ya terus kula niki. Iku wajib kadang-kadang gak salat Id. Ya jadi ya enak untuk diskon kudu kadang-kadang tunjukno ora salat. Ben wong sing keturunan salat itu ora gedhe wong akeh. Mergo salat trimo napa Sun? Ya sering kula foto-foto wong tangi turu. Lho kok seger nang itu nggih Gus. Punten nek kula ora salat. Padha nek aku. Wah, tenane jujur ya. Ya memang resiko ulama begitu kan kadang harus ngambil sikap yang tidak populer. Ya tapi nak keramat kasus kula tidak jatuh dia baik-baik kan. Tapi nak sampean wah satu balawo minta minum satu. Tapi memang tugasnya ulama itu begitu. Sama tak cerita nih, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini ku terawih nanti kontroversi tani, itu gara-gara ini gini. Nabi sholat di masjid, sempat 6 rakaat, kila sempat 8 rakaat, makmumnya kata, hari kelima sama kata. Ketika sahabat ngenteni di masjid, Nabi tidak keluar lagi. Ketika paginya di sholat subuh, saya tahu kalian menanti saya di masjid, tapi saya sengaja tidak keluar ke masjid. Biar qiyamul lail yang begini tetap berkeputusan sunnah. Kalau saya rutin terus-menerus melakukan akan dikira wajib dan itu bahaya bagi kamu. Jadi begitu. Sebenarnya kiai sing alim kesunatane ora pati istiqomah. Sing aku ibadah-ibadah sunnah. Mergo kok kuwatir dikira napa? Mulane kasus wiridan ning ngoten niku. Wong Wahabi mau tenan wiridan. Mergo Rasulullah jelas bar salat bar salam langsung ngiring.
Apa ida kudiya sholatu fantasiru bil ardi. Ora ana pak kudu bil ardi cara wae. Kon kudu nang buka. Mana ada sing fanatik. Wiridan ora sunaro bertolak langsung pelencing fantasiru. Itu ya dawuh pengira. Tapi banyak riwayat Nabi itu kalau habis sholat membaca tasbih 33 kali, membaca tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Terus ditutup la ilaha illallah wallahu akbar. Tetapi kenapa riwayatnya beda-beda ya? Karena Nabi memang beda-beda. Ya, kadang pelencing tenang, ya kadang wiridan. Untuk menunjukkan itu tidak wajib. Nah, kalau nak sholat tenggelam, dia baca nanti wiridan. Padahal santri pulau wiridan. Tapi nak santri pulau wiridan, pulau wiridan. Jadi itu perlu terlibatnya tugas utama. Lalu pulau itu jarang keturunan. Kayak kadang di luar kayak gitu. Gus kiai uga keturunan uga. Ya nak ngono wong ikhram kan keturunan. Wong ikhram haji kan apa? Sing jelas wong ora bentuk ibadah, sing malah keturunan ora oleh. Jadi wong nopo berarti ono sisi ra keturunan bareng. Ya ono ibadah, sing malah wong ora oleh keturunan. Jadi ku wong nopo? Lalu kula kadang nak haji, wis ana iku, pancen ulama tugase kadang nunjukno sing oleh tetep oleh, sing ora wajib tetep ora. Lah sampean ra ulama malah kena hukum. Santri ra keturunan gak topan nyoro lho. Salah ra ulama kena hukum. Paham ya? Jadi santri ra keturunan tetap hukumnya ra topan. Dia tidak punya pilihan. Karena dia ada ulama. Tapi kalau ulama malah kadang-kadang kan ra keturunan dulu nunjukno nek ora wajib. Namanya ra ulama ora repot. Paham ya? Jadi penting kalau terangkan karena nanti yang menjadi labaran khoriton sa'iqah bisa dipin itu. Mulanya Imam Syafi'i itu kalau sholat mesti kuno. Ini sing sejarah. Suatu saat beliau jalan-jalan di Masjid Abi Hanifah. Terus beliau sholat imami santrinya tidak kuno. Santrinya tanya, ya Aba Abdillah, kenapa anda tidak kuno? Padahal selama ini jenengan mati-matian belon aku kuno sunat. Kalau tak urip-urip pulau mak mau jenengan mesti apa? Dari Imam Syafi'i. Takrimatan di hadzal madzhab. Aku ngergani madzhab Islam Abu Hanifah. Jadi beliau tidak nopo. Saya ini dua lagi murid yang ahli hadis. Imam Syafi'i, jenengan kan tahu kalau Rasul hanya kunut 1 bulan, kenapa engkau kunut terus-menerus? Wong hadisnya Nabi mau kunut tahu. Terus jawab Imam Syafi'i, ada sunatan fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu foto Senin Kemis itu terus-menerus. Kadang foto Senin Kemis, kadang tapi kesunatane foto Senin Kemis terus ila yaumil qiyamah. Paham ya? Nabi bertolak kadang wiridan, kadang ora, tapi kesunatane wiridan terus ila yaumil qiyamah. Nabi kadang sedekah, kadang yo ora, sedekah terus tak duwe entek, Nabi ra sugih. Apa tiap hari Nabi mesti sedekah? Karena beliau kadang ya tidak punya uang atau melakukan kebaikan bentuk lain yang tidak sedekah. Tapi kesunatane sedekah yo baqiatun ila yaumil qiyamah. Lah Imam Syafi'i cara pandang kunut begitu, karena Rasulullah pernah melakukan kunut meskipun 1 bulan, maka kesunatan kunut ya ila yaumil qiyamah. Ya, tapi Abu Hanifah cara batas. Tapi Nabi ya sering rakunut, ya kesunatane ila yaumil qiyamah. Lah repot cek. Lho ini enggak apa-apa, saya ini ulama. Enggak apa-apa saya bela yang tidak. Bukan berarti saya ikut ormas tertentu, enggak, saya orang alim, enggak punya kepentingan bela siapa-siapa. Enggak kalau tak begini ada Muhammadiyah, orang alim, bukan sombong, memang saya proporsional saja. Kalau yang alasan kunut sunnah Nabi, memang Nabi melakukan kunut 1 bulan dan sesuatu yang pernah dilakukan Nabi itu akan sunat ila yaumil qiyamah. Tapi ya kalau cara Abu Hanifah ketemu Imam Syafi'i, ya Nabi ya sering kunut, nah itu ya ila yaumil qiyamah. Sama, kan tidak ada masalah. Kan yang masalah kan orang bodoh-bodoh itu. Wong aku sing ngaji Bukhari Muslim lanyah ora ono masalah, sampean sing ngaji nunak-nunak napa? Ya kan baik-baik saja kan tidak ada Pak. Nah ini ya kelabaran kok saya kan bisa. Jadi menentukan ahli sunnah itu jangan hanya masalah akidah ideologis kayak versus Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah itu ora usum. Termasuk yang penting masalah al-ahkam nopo al-fiqh. Iya, di mana nanti varian-variannya ada istimbat, ada nomor istimbat. Inna fi dzalika ayatan liqaumin ketika
Ala kudroti la ayat yang jadi ayat ala kudroti ala yang atas kekuatan Allah Taala di kaumin kedua kaum di kaum yang dilulakan semangat sebuah kaum tetap berlunas sejarah sebuah kaum